Wow, lihat teman-teman. Aku menemukan mainan. Wih, keren sekali truk derek. Dan di sini juga ada beberapa mainan teman-teman. Kira-kira siapa yang buang tuh? Lihat. Wow. Lihat teman-teman, berserakan di mana-mana. Wow, di sungai seperti ini siapa yang buang kira-kira teman-teman? Mari kita lihat satu-satu teman-teman. Wih, ada apa teman-teman? Wah, truk molen. Wih, ini adalah truk penderek. Wih, sejenis eskavator ya, bulldozer. Siapa yang buang teman-teman? Wah, sayang sekali di tempat seperti ini mainan terbuang sia-sia teman-teman. Wih, lihat, ini ekskavator. Wow, yang ini mobil bus. Kita masukkan semua ke dalam plastik. Bus merah, berwarna merah. Wih, yang ini bus berwarna kuning. Kita cepat masukkan teman-teman. Wow, kereta api. Wow, lihat ini mobil truk besar. Wow, yang ini mobil bus berwarna hijau. Yang ini mobil apa nih teman-teman? Mobil polisi. Wih, kita cepat ambil. Wow, eskavator. Ini ada truk berwarna merah dan abu-abu. Wih, truk biru. Wah, eskavator. Wih, keren sekali teman-teman. Di tempat seperti ini siapa yang buang? Wih, yang ini bus tayo. Oke teman-teman, kita lanjut mencari lagi ke sebelah sana teman-teman ya.